Un guerre Sturm a dalvez kaout daoustrola da gazo enebi. Mais Sturm a c'hell Robert yé implijout d'ariez, mais donc met meus begrid manifestadegou e Kembre, donc sur e ken dizoujus a ze kaver da skouer oam men ur manifestadeg e kreisker Carnarvon, wit treuzi an en ur manifestadeg, dije gortozet vefe ar boulomik gwer, wit treuzi, pa d'ur manifestadeg. Bon, ar skouer eo, mais da la rede zen tuzing me mestra. Met kaver ar yez n'an a rokadennoù zo bet, a rok. Kaver pouez d'er politikel. Prederiet de deus prim a war pa oa ar galoud Margaret Thatcher, damjont je deus goulennet ur bern traoù, wid enebi hag kaout un distro bennak, wid kaout plas wid ar yez. La ranket eo a drugaret da Margaret Thatcher zo bet ur gembregerien, met penaos kaver youl ya meus ar zantimant in emskern mur deus ar yez hag ar c'hellfe bezañ en arvar avec e treuzkaset gante, tud ya oan ugent la pe tregont la pe pemzeg la, a zo emskern e red implijout nei. Laka da vevañ ur yez e red implijout nei, n'eo ket skrivañ pe sellet traouen brezhoneg ha kojeal chen en galleg. Kavet moi, me oa emskern a war an dud da gaver pinvidigez an eskemmoù denel er yez. Hag e Breizh gav din c'hell bezañ ivez, met tamm-lañs zo e Kembre me mestra. Hag wit keñveriañ gant Bro-Euskadi ivez, peus on bet Bro-Euskadi wid ar c'horika, hag a zo aredadeg e Bro-Euskadi, hag krogede boe 1900 pevar-ugent ar c'horika, zo an tregont la lañs hanter, gante, hag eno ma bet tro da gojal ivez gant AIHPA ur plas zo barz doare sokio yezhoniez barz ar gevredigez hag labourat en eus karek. A il a red din me eus tra oa officiel ar yez eno e Bro-Euskadi, met zantoudre ivez oa ar vugale o vez al levezonet gant ar spagnolek. Siwaz dezhi pu gant ar c'hoant desevel e bugel e... Enfin, neus gret, neus desavet e bugel en eus karek, met da skouer war ar bugel o c'hoanta d'ober un dra war internet. Doa renem filmañ o c'hoari o video, wit diskid ar real penaos c'hoari video eus da vod. On evern, un dra n'or c'hoant d'ober wid video war internet. Un tuto bennak, setu. Hag penaos ar bugel oa eiz la a zo kroget d'ober an traoù e kastie an hag espagnolek. Hag ar vamm o lâret dezhañ, bet jilao, ma mab, desavet meus ar c'hanout en eus karek, perak teus c'hoant d'ober se espagnolek. Hag o lârout dezhi, mamm, vel just, ma ran en eus karek vo ket kalz a dud o gopren pa da l'espagnolek vo ar berntud er bet a bez o sellet eus ma video. Hag ar vamm o lâret dezhañ, jilao, c'hoanteus bezañ un toulrer e touez ur miliard a dud o kaozeal spagnolek, pe un den barrek o kaozeal eus karek e touez 50 000. Hag a-se neus lakaet ar vugel ya gere, bon, marteze ven brudetor o c'hober ar video en eus karek. Setu neus gret en eus karek ben a fin. Me gure oa penaos ar vamm o soñjal, iskis kavant a rediet displegañse da mab on me an hat meus desavet ne en eus karek, perak ne ra ket en eus karek. Ha bre vras bet kavet me eus tra ur yez levezon avec e Bro-Euskadi pe e Breizh-Veur pe Brochal ivez, avec levezonet ar vugale d'an tuze ivez. Mais bon, da regour ivez da displegant traoigoù vel se